Ta di fiesta awe nan ta vota. Pueblo a papia un palabra kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru pa ke bo ta vota. Bo merese miño ruman ban ban vota. Basha bo bala e ban ban vota. Demokrat pa riba demokrat pa bou demokrat mei mei ora ka tur kaminda. Bandera nan ta waya tur hende man alaria. Fariseonan mentirosonan traicioneronan comediantenan cu Clark na timon nos ta vota. Un felis felis djabièrnè, bon bini serka nos aki na den programa Demokrat ta Informá. Tur djabièrnè nos ta proba ta huntu ku boso pa nos papia riba akontesimentunan resien i tambe gobernashon di nos isla, pero mas bien tambe mas amplio kon nos komo komunidat, komo Boneiru ke desaroyá nos komunidat, nos komunidatnan den region. Pasobra mi ta kere komo siudadanonan nos tin un responsabilidat no solamente pa nos mes, pa nos propio komunidat, pero komunidatnan ku tin influensha den nos region riba nos tambe i ta importante pa nos keda al tanto i tambe atendé esaki na un manera pa nos por progresá komo pueblo. Bon bini un bia mas serka nos akinanan den nos programa tur djabièrnè i mi ta apresiá ku boso ta join nos. Bo por sigui e programa aki, bo por skuch'el na Bos di Boneiru tur djabièrnè dos or. Bo por sigui nos tambe riba Facebook di Partido Demokrat, Facebook di Clark Abraham. Bo por sigui'el tambe riba Facebook di Bos di Boneiru i tambe via Instagram. Bo por sigui'el riba mi profil di Clark Abraham. Nos ta purba tòg di purba komuniká i konektá ku boso pa den e forma ei nos por interkambiá di pensamentu riba kosnan ku ta resien pasando i aktualmente pasando. Na promé lugá, un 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 djabièrnè bendishoná pa boso tur. Mi ta deseá boso spera ku e siman a bai fruktífero. Si no ta asina, no ta problema. Sosegá bo grupo den wikènt i djaluna ki bo ta kuminsá ku mas ánimo un bia mas pa tòg logra i a pone ku kosnan por kana manera ku bo ta deseá i ku bo ta hasi bo kontribushon pa asina e Boneiru por ta mihó den tur sentido. E siman aki tabata un siman interesante, un siman diferente. Den Conseho Insular nos ta tratando varios cos actualmente. Topico nos ta tratando presupuesto binti binti dos. Nos ta tratando esaki den Conseho Insular caminda cu nos ta trata tur e prioridadnan cu Colegio Ejecutivo ke pone pa cu e aña binti binti dos, cuanto cen nan ta pone den cua areanan, pero mas bien tambe kico ta e proposito cu tin cu nan ke logra den e aña di binti binti dos. Esaki ta remarcabel siman cu nos a cuminsa cune den en todo caso den comisionnan, e proceso den Conseho Insular ta bo ta atende topiconan di interes, vooral leynan por supuesto den comision, dicon? Den comision ta un area mas habri. Ku por skucha e e ambtenaarnan etcetera pero e intencion di trat'é den comisionnan tambe ta ku den e forma ei bo ta sòru nos tin nuebe miembro den raad pero bo tin hopi dossier mi por ta splika bo tin dossier di bestuur en ondersteuning gobernashon i gestion bo tin un parti di area social samenleving en zorg komunidat i kuido bo tin e parti di ruimte en ontwikkeling ku ta desaroyo i espasio. I tambe bo tin e parti toezicht en handhaving. Pero fuera di esei bo tin di mes openbare orde etcetera. Bo tin por ehèmpel e área internashonal, konstitushonal, leinan etcetera. Ken tur e áreanan aki ta diferente áreanan ku bo ta mira den un presupuesto. Pero pa bo por trata nan efisiente bo tin nuebe miembro di raad. Pa trata nan efisiente ya ta tur ora tur nuebe miembro mester ta ei. Bo ta kuminsá ku e preparashonnan den komishon kaminda ku un representante di kada frakshon, kada partido por ta ei den komishon. Anto asina bo por trata muchu mas topiko pareu ku ta ser muchu mas efisiente pa asina bo por haña e informashon nesesario komo frakshon politiko pa bo por forma un opinion riba e prioridatnan ku ta wòrdu presentá den un presupuesto. Esei ta e proseso ku tin. Ken bo ta kuminsá kuné den un komishon pa bo por haña informashon pa bo por tin tur e datosnan pa bo por kuestioná tur hende, pa bo por kuestioná e ámtenarnan sa ke propósito ta, pero tambe bo por skucha esnan den sektor por schrijf nan in pa splika dikon nan ta di akuerdo of no di akuerdo ku sierto kos. Por por ehèmpel, por ta un área den sektor nan a lubidá di duna sufisiente alka realse na un sektor ku nan ta sinti ku nan mester mas atenshon den e presupuesto, nan por bin duna nan opinion den Konseho Insular por medio di inspreker. Raad por skucha nan tambe, invitá nan bin pa tende kon nan ta mira ku e presupuesto tin kada den otro, kon esaki ta reflehá. E situashon ku nan ta mira e problemanan den komunidat pa den forma basá riba e informashon aki tur e frakshonnan den Konseho Insular por bai un reunion di forma opinion kaminda ku nan por tuma nan posishon polítiko komo partido bisando tene ki mi ta di akuerdo òf mi no ta di akuerdo ku e posishon ku tin kinan nan por duna e argumentonan nan por tin un debate polítiko entre e miembronan di Konseho Insular pero tambe miembronan di Kolegio Ehekutivo so por ta bo tin diferensia di opinion por ta bo ta haña Ku esaki por ta diferente anto den e forma e bo por presentá moshonnan òf amiendanan ku ta adaptá e lokual ku tin riba mesa. Na final ora di forma opinion ku bo haña tur e posishonnan polítiko i debatenan ta yega e reunion di vota di toma desishon kaminda ku ta vota e ora riba e proposishon ku tin e proposishonnan ku tin por ehèmpel amiendanan moshonnan i tambe alabes e propósito ku tin riba mesa ku ta e propósito den e kaso aki ku ta presupuesto. Den momento aki nos ta tratando e presupuesto den komishon. Manera mi menshona tin e diferente areanan. Den e siman aki nos tin e komishon di BNO, Bestuur en Ondersteuning, ku ta trata mas parti interno di e aparato, personal, reorganisashon, komunikashon, e parti huridiko, legal, tur e topikonan ei ta sosode den e parti di BNO e ora ei. A la bes no por trata e parti e tambe sorry den BNO bo ta trata tambe e parti financiero, maneho financiero general. Nos ta trata tambe e parti di so samenleving en zorg ku ta komunidat i kuido, ku ta e area sosial, edukashon, prevenshon, salubridat etcetera. Eseinan tambe nos ta trata e siman aki for todo caso tin komishon riba esaki i e sobranan tin ku bin ainda. Por ehèmpel RNO, Ruimte en Ontwikkeling, Karetera, Infrastruktura, Naturalesa, Milieu, Ambiente, nos medio ambiente i tambe Toezicht en Handhaving kon ta kontrolá i mantené e trabounan ku ta wòrdu hasi i kon ta progresá den esaki. Bo por imaginá bo, por ehèmpel, trenernan ku a wòrdu duná pero ku no a kumpli ku esaki, ku ta trèk nan in ordenansa ku a wòrdu poné, por ehèmpel, Wegenverkeersverordening, kon ta bai ku e kumplimentu di e ordenansa aki, dikon no ta kumpli, dikon si ta kumpli, riba kua área si ta kumpli, riba kua área no ta kumpli, etsetera, etsetera, etsetera. Pa duna un idea, i tambe tin e parti konstitushonal. Entre isla kaminda ku bo papia di e leinan ku tin aktualmente di Den Haag, kon esaki ta reflehá Boneiru, kon esaki ta impaktá Boneiru, anto kon nos ta kere ku gobièrnu mester invertí den aña ku ta bin kinanan pa adaptá òf kambia esakinan pa un otro manera. Tur e totalidatnan ei bo ta mira den un presupuesto. Presupuesto no ta nifiká sèn so, so presupuesto nifiká áreanan di interes ku bo ta bai hasi, pero ku ta reflehá sea den medionan finansiero, positivo of negativo, ke men sèn ku ta drenta of sèn ku ta sali, pero e por ta budget neutral tambe, ke men ku tin sero sèn ta drenta, sero sèn ta sali, pero ta un propósito di un tarea ku bo ke bai hasi. Dus esei lokual ku bo ta trata den un presupuesto, presupuesto ta e prioridatnan ku bo ta pone den periodo ku ta bini i tambe kiko ta e impakto finansiero ku esaki lo por tin of no tin. Den siman aki nos ta trata e manera mi menshoná direktorado di BNO por parti e parti di maneho finansiero kaminda ku tin sierto kosnan nos ta di preokupashon kaminda ku gobièrnu ta proponé òf en todo kaso e presupuesto ku nan a proponé ta sera ku un status negativo den e sentido kaminda ku nan tin un tokòrt nan ta gasta mas sèn ku ta drenta strukturalmente i pa nan a kubri e tokòrt aki e di ménos ku nan tin den nan entradanan kompará ku loke nan ke gasta. So nan a hisa e montante ku nan ke invertí pa aña. Nan ke saka esaki for di nan reserva general. Dos miyon èkstra dòler èkstra tin ku wòrdu hinká pa kubri pa hasi presupuesto sluitend ku nan a saka for di nan reserva for di reserva di gobièrnu general, reserva general. Awor e problema ku tin esaki ta ora bo mira na unda ta bai invertí e dos miyon aki, komo bo mira esaki bo tin ku mira e presupuesto na unda ta kòrta, na unda ta subi, anto na unda ta subi mas ku lokual ku a kòrta. Bo por tuma nota ku e sèn aki ku a wòrdu botá seka, mi ta mi ta splik'é asina aki, e ta sali for di un reserva. Ken ta nifiká ku e sèn aki ta un sèn insidental, ta un kos ku ta un bia bo ta us'el dikon si ta sali for di un reserva, no ta un entrada struktural, e no ta manera un impuesto. Ku ta motorrijtuigbelasting. Bo sa ku hendenan tur aña tin ku paga motorrijtuigbelasting, kèmen bo por premirá fecha hoki basá riba e kantidat di outonan ku tin riba karetera. Bo por proyektá bisa ey mi ta mi por asumí ku pa binti 23, binti 24, binti 25 mi lo tin tantu entrada na motorrijtuigbelasting. Bo por premirá por ehèmpel ku bo tin otro impuestonan, por ehèmpel turistabelasting basá riba e kantidat di turista ku mi ta haña strukturalmente. Mi por mi por proyecta cu mi ta haña tanto. Entonces nan bo ta tuma un grado di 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 conservi con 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 ser conserva. Por ehempel si bo haña un miyon anochi di estadia na Boneiru bo nan tin cu paga sinku cuarenta i sinku dollar pa nochi, kende a genera laga nos bisa sinku miyon. Bo ta bisa bo sa kico mi ta asumi apesar cu mi por proyecta cu tin un subida di 3%, bo ta bisa bo sa kico mi ta haci con of di 5% mi ta pone cu tin un subida di 2%. Dicon? Normalmente den bon gobernashon finansiero bo ta proyektá bo entradanan konservativa, ken bo ta asumí ku bo ta haña ménos ku eigenlik bo ta kere ku bo por haña, i bo ta proyektá bo gastunan na un manera eksesivo, kaminda bo ta bisa tene ki eigenlik mi ta asumí ku mi gastunan ta sinkuenta mil, pero mi ta kalkulá ku tin un risiko den dje, mi ta hasiel 55 òf 60. Dikon bo ta hasi asina? Pasobra na e momento ku bo hasi asini, si algu bai robes den e proyekto, semper bo tin un reserva, un tiki vèt, ku ta pone ku bo por sigui ku e proyekto, terminé el sin ku bo ta haña bo den problemanan finansiero. I bo ta hasi bo gastunan, bo entradanan, proyektanan konservativa, ya ku i si algu pasa anto a resulta ku bo entradanan no ta, pasobra por ta bo kobra lat, òf hendenan no paga, eks kantidat di hende no ta paga tur ora, òf e kantidat di turistanan no resulta di ta mesun tantu ku nos a kere ke ta, òf e invershon i ekonomia kai den otro, anto dor esei bo a haña ménos entrada ku loke bo a premirá. E impakto ekonómiko, e impakto finansiero di gobièrnu ta ménos dikon pasobra ya kaba bo a hinka un un gradua di un un checks and balances, un safe un safety net den bo finansas. E punto ta ku den e presupuesto manera presentá awor aki, Net kontrali ta sosodé. Gobièrnu ta kuminsá konta su mes riku ku un kambio di presupuesto, un kambio di ordenansa di turismo, di impuesto di turismo. Tanten ku e ordenansa aki no a ir tratá den rat ainda, no a wòrdu stipulá, pero ya kaba nan ta bisa ku nan ta bai haña tres mion èkstra di entrada pa un ordenansa ku no a wòrdu stipulá, pa un ordenansa ku no a wòrdu tratá den Konseho Insular. Kementa algu kompletamente absurdo, pasobra Konseho Insular por adapt'é ainda. Por amand'é ainda, tin e diskushon di Cruz, kiko ta bai pasa ku esaki, ta pa un yanüari ki ta bai subi òf pa sèptèmber ki ta bai subi e montante hacia dies dòler, òf ta bai haci un término mas largu, ta dies dòler ta bai bira. Nan a proponé pa hise na sinkuenta dòler pa turistanan ku no ta di no ta di Kòrsou, Aruba òf den Antias anterior. Ta bai mantené na sinkuenta dòler òf ta bai hasiel un montante pa dia òf ta bai hasiel un montante mas haltu, un montante mas abou. Dus. Bo no por hik un kos den presupuesto ku no a wòrdu stipulá ainda. E no ta bai. Ke men gobièrnu kuminsá konta su mes riku pa montantenan ku no ta verídiko ni sigur ku esakinan lo resultá den ta e situashon finansiero real. Pero fuera di esei tambe bo ta mira ku e parti di nan gastunan. Nan a atende ku e gastunan netamente konservativa, ke men propone ku nan gastunan ta ménos ku lokual ku bo por primera ke lo ta. Ke men bo ta pone ku bo entrada ta mas altu ku loke bo ta kere ta, i bo ta pone bo gastunan mas abou ku loke bo ta kere ta. Ki ta bai pasa? Dor di esei, bo ta baña bo ku un problema finansiero den aña binidero, pero e aña siguiente tambe. Pasobra p'e aña binidero ya kaba nan a kalkulá ku apesar ku nan ke fòrsa pa e toeristenbelasting bai na bigor un di yanüari próksimo, nan mester a saka dos mion for di reserva ainda ademas fuera di e subida di impuesto di belasting di turismo. Awo e sèn ei na lugá ku nan ta bai us'el, ora tur sèn ta un sèn insidental, bo no por us'el pa pa trayektonan òf proyektonan ku ta proyektonan struktural. E sèn ei bo mester invirtié e ora ei den kosnan ku ta invershon i no gastu. Anto kiko e diferensha di invershon ku gastu ta? Simpel. Bo ta biba na kas, bo tin bo salaris, bo ta haña 1500 dòler tur luna. Awo bo gastunan mensual bo tin ku paga hür, 750, bo tin ku paga 250 dòler na awa di koriente, fuera di esei bo ta paga bo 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 komprasnan, bo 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 demas gastunan. I ku e entrada di 1500 dòler ei bo ta yega nèt nèt rònt pa bo por kubri tur bo gastunan. Awor ki ta pasa? Bam, problema na trabou, nan a baha bo salaris fo'i 1500 hasiel e mil. Den e kaso aki covid, nan a baha el fo'i 1500 hasiel e mil. Bo tin un tiki zak gèld einan, nan 2000 dòler, bo por usa el pa insidente, loke nos a hasi ultimo dos añanan aki, 2020 ku 2021. Pero e no por bira ku bo ta den un manera struktural di bai saka sèn for di bo spaarpot pa bo kubri, pa mantené bo entrada na 1500 pa bo por kubri bo hür ku bo awa. Dikon? Pasobra. dado momento e sèn ku bo tin di spar ei ta kaba. Ke men, bo no por djis ku e sèn for di spar ei his'el pa kumpri kubri e buraku ku a haña sin ku bo ta bai atendé wak kon bo por baha e hür ku bo ta paga, wak kon bo por baha e kuenta di awa ku koriente ku bo ta paga. Pasobra posiblemente bo no por keda drumi den airco tur anochi, sende airco henter dia, sigui paga doshen sinkuenta dòler na awa ku koriente, tanten ku bo entrada baha drástikamente, anto bo ta biba Riba e pia, bo ta biba riba bo moda, bo ta biba mas mihó ku lokual ku bo por paga, pasobra bo entrada a kambia. Awor lokual ku gobièrnu ta proponé awoki pa e maneho finansiero di binti 22, nan ke biba riba nan forsa, pasobra nan ke biba na un moda ku e entradanan finansiero ku gobièrnu tin no ta reflehá e moda aki. Awor, si ta, si bo lo bisa mi, no, mi ke saka sèn for mi spar, sèn spar, dikon? Pasobra mi tin ku kumpra, bisa algu no, un outo nobo, òf mi tin ku drecha mi outo. Dikon? Pasobra mi tin ku drecha mi outo pasobra pa mi kubri e sinku shen florin ku mi a pèrdè ei, mi tin ku kuminsá un negoshi den banda kinanan òf un trabou den banda kinanan pa mi por wak mi por gana sinku shen florin, sinku shen dòler èkstra òf sheshen sinkuenta dòler èkstra pa mi yena e buraku aki strukturalmente. Ta un diferensia pasobra E 500 dòler ei si bo sak'é for di bo spaargeld pa kubri un gastu mensual ku ta bo hür, awa i koriente, bo ta kubri e no ta un invershon. Bo ta sakando 500 for di bo spaar pa bo kubri un gastu. Pero si bo saka e 500 dòler aki pa bo invertié den bo outo pa bo generá mas entrada, e ta un invershon. Anto e ta bon e ora bo hinka den un invershon. Por ehèmpel, manera nan mes ta bisa, si bo a invertié, si gobièrnu a invertié por ehèmpel den algu ku ta generá mas entrada, òf algu ku ta baha gastu, òf algu ku ta stimulá ekonomia, den e kaso ku si bo hink'é por ehèmpel den bo infrastruktura, pasobra infrastruktura ta bira un afschrijving, pero bo ta haña mas aktividat ekonómiko riba e isla dor esaki, bo ta baha gastunan struktural. Of si bo hinkele den bagastunan di bo edificionan cu bo ta huur awor aki como gobierno cu nos ta pagando mas cu un miyon dollar pa aña na huur di edificio, bo ta hinkele den un inversion, algo cu ta genera bek, algo cu bo schrijf af riba mas aña. Pero esei loke gobierno ta propone. Gobierno ta propone pa hinca dos miyon for di nos reserva, anto e dos miyon aki si bo wak e presupuesto bon, 90%, 80% di dje ta bai pa duplifiká práktikamente e presupuesto di TCB. TCB su um, presupuesto gobièrnu ke proponé ta bai na 3 miyon for di lokal ke ta, ku tabata 1.4. Bale la pena. Awor, nos no tin nada kontra pa bo hisa e, e entradanan, òf en todo kaso e finansiamentu di TCB, si tin un proyekshon kon esaki ta bin bèk den entradanan físiko. Pero kaminda ku si nos tin un problema ta si gobièrnu ta bin ku e propósito pa saka sèn for di nos reserva pa hinka den TCB, tanten ku n'e mesun momento bo ta mira gobièrnu ta kòrtando den e presupuesto di kombatí pobresa i e área sosial. E ta remarkabel. Mesun montante ku ta pone na direkshon pa bai na TCB ta wòrdu kòrtá for di presupuesto di área sosial. Anto nos ta puntra nos mes ta unda e prioridatnan di gobièrnu ta? Kon ta ku e kontribushon di e sektor komersial mes ku ta operá den turismo pa ku nos turismo? I mi ta kere kon kuminsá bira manera un refleho klaro ku hopi hende na Boneiru por ripará i bo ta tendé tambe mandatarionan mes ta ekspres'é ku e kolegio aki ta un kolegio ku ta sirbi e elite, un kolegio ku ta ku ta ku ta tei pa traha pa e elite. Anto ta klar ta usa e palabra elite. Miembronan di kolegio ehekutivo mes ta bisa bo. Ta usa e palabra ku ta pa elitenan ta ei, anto ta un gremio di elitenan ta fui dje. Ami ta keda asombrá si mi tin ku tende hende ekspresá e tipo di ekspreshonnan ei. Unda e humildes a keda den nos mandatarionan i nos komunidat. Ayer nos tin un reunion di komishon di área sosial i nos tin interkambio ku deputado sosial den esaki, deputado Den Heyer, i e mes tambe ta un tiki indigná pasobra nos a indiká ku nos ta haña koki komo frakshon di demokrat. Nos ta haña remarkabel kon bo ta Kòrta den pobresa, bo ta kòrta den nos grandinan, bo ta kòrta den e áreanan di doló kaminda nos pueblo tin doló. Anto bo ta hisa sèn den un gremio di elite. Awor mi tin problema bo his'é, pero asina drástiko, asina drástiko. Kiko e plan palpabel, konkreto di presupuesto ku nan a entregá pa por bini na remarke pa tres mion? Na unda e sèn ta bai? Kuantu sèn kaba e gobièrnu ke no gasta e último dos aña i mei riba proyektonan di elite? Kuantu sèn no a gasta den gasta, so no ta invertí, den masterplan 2030? Ruman, nos ta drentando 2022, ainda nos tin debate di un masterplan di 2030. Nunka mas nos no tende masterplan. Nunka. Henter un proyekto di merkadeo, manda buska hende for Aruba, paga kongresonan grandi, masha tantu sèn a wòrdu hinká den algu ku nunka resultá den nada. Nos a tene ku ta bai hinka 350 mil dòler den proyekto na Bachelors Beach, tanten ku tin un resistensia inmenso den komunidat aki i niun plan di maneho no tin ainda pa Bachelors Beach na e momento ku e wòrdu desaroyá. Ku nos por garantisá ku e pueblo aki por tin akseso ketu bai na e playa públiko di Bachelors Beach. Kon por ta ku bo tin un gobièrnu ku na e momento aki ta mustra asina kla ku nan ta un gobièrnu sin direkshon i sin vishon? Deputadonan den mesun kolegio no ta riba e mesun liña pa e prioridatnan pa e isla. Deputado di Asuntonan Sosial ta bisa bon kla ke ta haña lástima ku en bèrdat ta kòrta den e área sosial. Anto ke sènnan montantenan grandioso di 1.6 miyon adishonal ta bai solamente pa TCB. Dikon no ta proponé pa bisa nos ta manda eks montante, nos no ta kòrta den área sosial, nos ta agregá montante pa invertí den e área sosial di nos hendenan i tambe ora nos ta hinka tambe algu mas den TCB, pero no mesun tantu. Dikon bo tin hinka 1.6 den TCB anto bo tin ku kòrta den área sosial? Kon ta ki servisio pa e pueblo mes? Kon para ku transporte públiko? Pa e pueblo por aliviá su doló. Ta kòrta den tienda pa konsumidó pa kaminda por kontrolá preis? Pasobra esei si no ta importante. I mi ta ripití, nos tin den e rapòrt di di Regioplan tin sinku área ku ta e áreanan di gastu mas grandi pa tur siudadano na Boneiru. Mi no mi ta mi no ta kansa di ripití esaki. Nos a bisa esaki foi inisio den den e e rapòrt di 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 budget sorry mi ta ni kòrda e nòmber di orashon ku a hasi e rapòrt original ta pará bon kla sinku área ku ta gastunan prinsipal. 80% di tur gastu di un bibienda ta e sinku áreanan aki. Promé área, e promé kuaternan ta konta pa tur tur kas, e di sinku ta konta pa mayornan ku tin yu so. Promé área, bibienda, dak riba bo kabes, sea ta hür, hipotek etsetera. Esei ta e promé área ku ta kosta tur kas. Di dos área, transporte, ku bo tin ku paga pa e fiansa di outo òf pa kumpra un outo òf pa paga e gastunan pa mantené transporte, mantené un outo. E di tres área, awa, koriente, internet. Infrastrukturanan basal ku di kua un hende mester di dje pa por biba un manera digno anto pa e por ta produktivo den un ekonomia. E di kuater área, kompras. E kuminda ku bo tin ku pone riba mesa tur dia. Si bo ke pa hende kome saludabel, kome berdura, kome fruta, kome kosnan saludabel pa nan por progresá, e preisnan ta karísimo ku ta pone ku hende no por pag'el e basá riba e entradanan ku nan tin. Ni hendenan ku tin entrada modal, e gastunan ku tin na Bonaire awor aki ta inmenso i absurdo. I e di sinku área ta kinderopvang pa nos muchanan, pa mayornan ku tin yu, kaminda ku si nan tin ku traha ta ken ta wak e yunan. Awo, nos ta papia bon kla. Mi a tende tur partido bis'é den kampaña, mi a wak skibi tur kaminda, tur hende tin boka yen di dje. Ku nos mester baha gastu, fuera ku nos tin ku hisa sosial mínimo, nos tin ku baha gastu di e siudadano. Propósitonan ta pa sòru pa bin ku hürsubsidie pa tur hende, no solamente hendenan di fundashon. Apesar ku primiti esaki, a bin kuné solamente pa hendenan ku ta biba den kas di fundashon. Awor ta sinku shenda ta biba den kas di fundashon. Tin 8000 hende ta buska kas na 8000 hende, 8000 kas, 8000 huishouden na Boneiru. Pero bo ta supsidiá sinku shenda di nan so? Tanten ku e nesesidat ta banda di 4000 hende ku mester di supsidio ta bini remarke pa supsidio. Ke men 3500 bo diskriminá bisa ku apesar ku eigenlijk nan tin un nesesidat i derecho, mi ta kere sin duna nan e. Anto bo no kòrta den gastu di e pueblo, bo kòrta den gastu di un parti chikitu di e pueblo. E di dos, transporte. Unda transporte públiko keda ku hendenan na un manera pagabel por transportá nan mes? E no a wòrdu reglá te ora ke no ta den presupuesto di binti 22 tampoko. E área di internet, awa, koriente ku mester baha gastu. Ta paso tin covid na e momento aki nos ta mira ki diferensia esaki por hasi si bo haña supsidio ku ta paga e parti struktural. Ku bo ta mira ku tur hende su awa òf su koriente su preis a baha e awa un tiki. Pero kiko ta e proposito ku a bin riba mesa? Pa nos bai kumsa kobra impuesto riba e waterzuivering di kloaka kaminda ku tur hende na Boneiru awor aki un kup di awa ta kosta shete sinkuenta tur hende lo bai paga un sinkuenta mas pa kup pa por paga gastu di kloaka esei ta fuera di montante fiho di 25 dòler pa luna pa por ta konekta riba kloaka o Por spliká mi ta kon esaki ta baha gastu den komunidat pa nan por tin un bibí bibá mas mihó? Den presupuesto di 2022 esaki no a kambia. E úniko ku tin sierto progreso pero nos ta kai atras pasobra e palabrashon ta ta supsidio kompleto pa kinderopvang di sero pa kuater aña. Pero ainda tin un supsidio ku ta baha e preis. Pero nos ta leu for yega kaminda ku mester ta. I e último ta kompras. E kòntròl riba preis di produkto, e haf di karga ku mester bin pa baha gastunan di importashon. Ku ta ba gastunan di container, gastunan di transporte pa produkto por yega, invershon den agrikultura pa por kuminsá produsí na Boneiru mas tantu. Den e presupuesto ku ta bin kinanan no tin invershon adishonal den agrikultura manera a proponé. E topiko nos tin bai trat'é ainda pasobra e reunion ei tin bin ainda pa agrikultura. Pero bo ta mira ku e promesanan ku mester a hasi, e e lokual ku a bisa ku ta bai hasi, e nesesidat ku e komunidat aki tin, no a kumpli i no ta bai kumpli kuné na binti 22. I nos lo sigui vigilá i hasi pregunta. Danki Dios ayera nos a skucha ku diputado en todo kaso di asuntunan sosial a indiká ku e tambe ta rekonosé sigur e parti sosial ke esaki mester mas atenshon anto ku e no ta eigenlik di akuerdo ku e invershon ta bai na ekonomia so i no den su área. i kuminsá atendé esaki. Pero na final, e reunion no por a kontinuá pasobra nos a rekonosé o mira ku tin un fayo garrafal den e presupuesto, kaminda ku montantenan pa supsidiá TCB, supsidiá turismo, supsidiá e área turístiko, ta butá bou di presupuesto sosial. Tanten ku ta un área ekonómiko, ekonomia waaronder turismo. Awo ta komportá for ki dia turismo bira un un akshon sosial. E ta un akshon ekonómiko. Anto pa e motibu ei tambe tin un fayo den e presupuesto. Ku mester a para reunion pa Kolegio Ehekutivo duna aklarashon dikon tin un fayo di e forma ei promé ku nos por kontinuá ku e tratamentu di e presupuesto. Pero en todo kaso, lokual mi ta kere ta importante ta ku ta keda na kada siudadano tambe pa nan informá nan mes. pa nan sigui e desaroyo riba nan isla y pa nan pone atencion ta kiko ta prioridadnan cu nan gobierno ta pone. Pasobra na final di dia gobierno ta goberna pa boso. Anto ta boso e ora ey mester buta atencion kiko e gobierno aki ta pone como prioridad den e desaroyo aki, anto dicon gobierno ta pone prioridad riba area X y no riba area Y manera cu nan a primiti di haci. Na final mi kier a bisa algo ku nos a keda positivamente sorpresá i nos ta kontentu ku e kontribushon aki kaminda ku miembro Atje Kuiken di PvdA di Tweede Kamer na Hulanda den debate na Hulanda awor aki tambe ta tratando presupuesto di Hulanda di parti di Reino i Bes Eilanden. El a tene un disertashon masha fuerte mes den e debate aki, splikando ku e ta kompletamente desakuerdo. El a hasta bisa ku palabra grandi ku Staatssecretaris Knops ta menshoná onzin. Den Tweede Kamer bisando ku nan no ta hisa sosial mínimo ku minimumloon, pasobra esaki por tin un aanzuigende werking di regio. Tanten kila indiká ku e parti sosial i un hende no por bini regio bin kuminsá e parti sosial pasobra bo mester biba minimal sinku aña na Boneiru pa bo bini remarke di esaki. Un kontribushon hopi fuerte, tremendo i ta pone e atenshon di e e e desigualdat ku ta trata e islenan aki pa añosnan kaba pone riba agenda i bo ta preshon pa esaki sosode i nos ta apresiá ku e ta hasi esaki i si ke wak e video por wak e riba mi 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 profil di Facebook nos a post e bo por tuma nota di esaki so ta bon pa nos ta altante tambe di desaroyonan ku tin den region den Reino na Boneiru na Tweede Kamer pasobra nos tin ku sigui bo ta preshon. Nos tin ku bota preshon pa nos por solushoná esaki. I nos mester bota preshon riba nos propio gobièrnu pa kuminsá hasi lokual ku nan a primintí. I tambe mester bota preshon riba gobièrnu di Hulanda pa nan kumpli ku nan debernan pa ku e pueblo di Boneiru ku ta parti di e entidat ku nan ta responsabel p'e. Hermanos, tempu ta bula. Mas promé ku nos sa nos yega na fin, ya kaba ta mitá di tres. Mi ta gradisí boso pa kompañá nos, mi ta gradisí boso pa tabata huntu ku nos den e programa aki. Apresiá ku boso ta sintonisá e programa aki fielmente tur djabièrnè i mi ta spera ku boso lo tin un tremendo wikènt i pen spera ku otro siman djabièrnè atrobe nos por enkontrá otro i un ratu dialogá i interkambiá ku otro den e programa Demokrata Informá. Mi ta gradisí, un felis wikènt, te próksimo siman. Henter Boneiru ta di fiesta, we nan ta vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bos ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota.